dunya wa ma fiha. Nigi-nigi naseng to sabbara sijanna rekko nakennai musibah, ternyata sabbarana iye iyaro sijangnge masaro malebbi na iye lino lollong isa. Jadi tania tu bawang sempajang sunna yolona parellu subue pahalana matane lino lollong isa, Bapak Ibu sekalian, tapi ternyata ko engka tau nakenna musibah nasabbara sijang, termasuk Bapak Ibu sekalian lolongeng pahala iyanaritu masaro matana i pahalana iyaro sabbarana sijangnge, na iya lino lollong isa, Bapak Ibu sekalian. Ya, idi engka mupa napinrang umur Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, berusaha kidi. Tanonna ero resepna supaya sarekkoammengngi weddikki salama pole paccallanna kiburue, paliare sempajang lima wattutta, pamegai baca Korang malebbi'e, pamegai passidakkata, pamegai sikkirita. Insya Allah ko engkaki pugau itu, insya Allah engkaki salama pole paccallanna kiburue, Bapak Ibu sekalian. Kemudian tellu de napaja mappettu pahalana, passidakkata, paddisengeng yang kita ajarkan, Bapak Ibu sekalian, kemudian wija yang soleh dan soleha, iyanatu de napaja mappettu, Bapak Ibu sekalian. Petuah Bugis, cahaya iman di hati. Setiap pesan menyinari langkah hidup ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahil qail, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Innaka maitun wa innahum maituna, summa inda rabbikum indal yaumal qiyamah tahtasimun." Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, an-nabiyul ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sininna tomatoa malebbikki, hadirin dan hadirat jamaah takziah yang kami muliakan. Pertama-tama, padalloni mai tu sukkuru maraja mappoji lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, nasaba engka tamo nawereng umuru adising-disingeng makkotoparo teppe. Gangkanna tu pada engka maddeppungeng ri onrong mabbarakka iye untuk mengikuti salah satu acara, iyanaritu acara takziah atas berpulangnya ke rahmatullah salah seorang keluarga kita yang tercinta. Makkotoparo pemeng tadde lupa to massalawa enrengnge mappassalama lao ri sese alebbirenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanatu Nabi pembawa obor keselamatan fid dunya wal akhirat, insya Allah. Hadirin dan hadirat jamaah takziah yang kami muliakan, sebelum saya berbicara panjang lebar tentang amateang, willauwi acinnongeng atitta yang ke hadir yonnie untuk niakangngi bacangngi surah Al-Fatihah, nappai tambai surah Al-Ikhlas sebanyak tiga kali. Kita niatkan bacaan kita pahalanya tertuju kepada ruh almarhumah Hajjah Yasi. Ila hadratin Nabi Mustafa wa ajru ila ruh almarhumah Hajjah Yasi. Al-Fatihah. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Sadaqallahul azim. Hadirin dan hadirat jamaah takziah yang kami muliakan, iro amateang siddi pappangaja lo ri idi tutuoe. Makkada iyaro atuo-tuongengnge okko lebo'na lino sifatnya adalah sementara. Pasti lisu manekki lo ri pammasena Puang Allah Ta'ala, ko nadapi yasengnge ajjalang, Bapak Ibu sekalian. Nulle kapang engkaki makkutana-tana makkada kegai jero mate, Bapak Ibu sekalian, iyaro mate iyanaritu anu makkinyawae. Agi-agi na makkinyawa itu, Bapak Ibu sekalian, pasti naalami yasengnge amateang. Narampe aya'na Puang Allah Ta'ala makkada, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Majeppu iyaro anu makkinyawae, pasti naalami yasengnge amateang. Iyana naalami keluargata, Bapak Ibu sekalian, iyana naalami salessuratta iye, makanya wajaki kepada seluruh keluarga almarhumah. Engka laloni tahadapi iye musibai kannaiki iye sibawa sabbara. Sabbaraki hadapi iye musibai, Bapak Ibu sekalian, nasaba iyana kapang musibah ri lalenna iye lebo'na lino degaga coloppoi. Wedding jaji maladda mupiki mappoji okko tomatoatta iye, maladda mupiki mappoji okko salessuratta iye, maladda mupiki mappoji okko bali bolata iye. Tetapi ternyata Puang Allah Ta'ala maladdapi mappoji okko atanna gangkanna nollini lisu lo ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya olehnya itu kepada seluruh keluarga almarhumah, engkani tapuadani ero adanna Puang Allah Ta'ala makkada, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Inna lillahi, idi taunna manekki Puang Allah Ta'ala. Wa inna ilaihi raji'un, majeppu ko manekki Puang Allah Ta'ala lisu pemeng. Melo meni tambai doa makkada, "Allahumma ajurna ala musibatina hadza." E Puang, tapawalakengnga iye musibai kannaika iye. Wa akhlufna khairan min hadza, e Puang, tapasellengnga makessingngi pana iya. Mage Bapak Ibu sekalian, engka nangka Bapak Ibu sekalian, engka sahaba'na Nabitta mallekke dapurangngi pole ri tana Makkah lo siddi kampung yasengnge Yasrib. Yasengnge Yasrib makkokkoe berubah itu asenna mancaji Madinatul Munawwarah, kota yang bercahaya. Dan alhamdulillah, mulai tadi Bapak Ibu sekalian sudah mulai masuk jamaah haji Indonesia di Madinah. Kalau negara lain sudah dari kemarin, Pakistan yang mulai masuk, Bapak Ibu sekalian. Okko riasengnge Yasrib, tapi tasselle asenna mancaji Madinatul Munawwarah. Engka nengka sahaba, Bapak Ibu sekalian, mallekke dapurangngi pole tana Makkah lo Yasrib. Ae nengkalinga karebai iyaro lakkenna ambo anakna, Bapak Ibu sekalian, lisu lo ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Gangkanna iya Nabitta he, natanai makkada, "Magi muterri?" Makkada ero sahabae ringkalinga kareba makkada, "Mate ambo anakku." Aga naseng Nabitta? Makkada Nabitta puadai, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Napuadani ro sahabae makkada, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Makkadasi Nabitta tambai doa makkada, "Allahumma ajurna ala musibatina hadza." E Puang, tapawalakengnga iye musibai ka iye kennaika iye, wa akhlufna khairan min hadza, e Puang, tapasellengnga makessingnge pana iya. Apa yang terjadi, Bapak Ibu sekalian? Purana napoada iyaro adae, ternyata iye makkunrai ipubene okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyana benena Nabitta, Bapak Ibu sekalian, kaminang matoa. Nasaba peso memanni iye Ummu Salamah na ipubene okko Nabitta, Bapak Ibu sekalian. Jadi ko engka awawane okko Penra melo maddiori Nabitta, Bapak Ibu sekalian, tambai benena, iyetu sunnana isappami makkunrai matoae, Bapak Ibu sekalian. Tapi ko maloloi mi tasappa, sisalai Nabitta. Jadi itu Nabitta nasappami makkunrai kasi matoae. Ya, jadi ko engka burane ko Penrang, na nasappamui matoae, berarti naddiori tu sunnana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyami ko maloloe, sisalai. Di, bettuanna ada, iyaro Nabitta mattolommi. Iye, mattolommi nasaba mate kasi, napubene iye Ummu Salamah, Bapak Ibu sekalian. Itu. Hadirin dan hadirat jamaah takziah yang kami muliakan. Iyaro ko amateangngi tauwe, Bapak Ibu sekalian, de'na marigaga tu terri. Nasaba ri wettunna mate ana'na Nabitta, engka ana'na Nabitta yasengngi Ibrahim. Mage ana'na iya Nabitta na yaseng Ibrahim, Bapak Ibu sekalian, padai tanca-tanca'na nenena Nabitta. Jadi niga nenena Nabitta? Iyanaritu Nabi Ibrahim alaihissalam, Nabi yang membangun Ka'bah. Jadi itu bangungi Ka'bah, Bapak Ibu sekalian, rumah yang pertama yang menjadi kiblat umat Islam adalah Nabi Ibrahim. Makanya tu engka istilah koro, Bapak Ibu sekalian, engka koro bate kaje yasengngi makam Ibrahim. Na mega wita tau salah pahang, nasengngi ko makkeda makam, nasengngi kiburu. Iye, padahal bate kajena mi Nabitta. Biasa ka mantara jamaah lettu koro ka, "Tania ji kiburu naseng, bate kaje." Kada niga memang pulakki kada kiburuna Nabi Ibrahim. Iya. Kada, wah, berarti de nengka na iko manasi. Iya, apa itu parellu ki, Bapak Ibu sekalian, ko Makka melo ilawi, Madinah, parellu ki manasi, ya, guru kada aga iro yaseng makam Ibrahim. Iro yasengnge makam Ibrahim adalah bate kajena Nabi Ibrahim ri wettunna nabangungi Ka'bah e. Nasaba iya ana'na Nabitta padai tanca-tancana nenena, Bapak Ibu sekalian, yasengngi Ibrahim. Ri wettunna mate Ibrahim, iyaro Nabitta terri. Terri Nabitta. Maddeppei sahabat e, Bapak Ibu sekalian, namanya Abdurrahman bin Auf. Nabi yang banyak meriwayatkan hadis, maddeppe makkeda, "Ya Rasulullah, namoga pe idi territo ya Rasulullah." Aga naseng Nabitta makkeda, "De'na marigaga tu terri narekko amatekki. Yang dilarang itu la yaqul illa ma yardallah." Iyamiro ilarang ko amatekki, aja na ipoada kalima iro de' naporio Puang Allah Ta'ala. Iya to na mega kejadian. Maderri ko engka tau amate tappa nasalangngi kada aga ji iko do, de mujaga indo, aga ji iko de, aga ji naseng dottoro e de nalengka apa ji sapirie mangka dodong ai. Padahal namo malassi sapirie, namo lengka dottoro e, nasaba dottoro lagi mate to. Ustaz mate to. Iya. Nasaba memang ko ajjalang, Bapak Ibu sekalian, de'na nawedding ga isalang. Iya, nadapi ajjalanna, Bapak Ibu sekalian, pura ipattentu iyatu ajjalang. Iya, makanya itu kayak Bapak Ibu sekalian, ko ibawai tau lo rumah sakit, infusi, Bapak Ibu sekalian, ternyata tu iyatu infus e tania penahang hidup. Iya, pattenna pappaganna, nasaba de'pa naganna wai nainung iyaro, maderri infus. Iya. Tapi ko gannani wai nainung, biasa to malasai nasaba digagai pajagae, to malasai gattang enna, nacabut nasaba gannani. Iyaro anre ganna toni ipanre peca naluai. Iya. Tapi iyaro jokkana de'pa naganna maderri mattokka-tokka. Tapi kapang ganna manenni nadapi passukana, pasti lisu makkedani Puang Allah Ta'ala, "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wala yastaqdim. Ko poleni ajjalanna siddia rupa tau, de nawedding ipamaju, de to nawedding ipamundur, Bapak Ibu sekalian. Bettuanna ada iro amateangnge de nawedding atoro-atoro. Seandainya wedding atoro-atoro amateangnge, de gaga to mate esso alleppareng. Pa makkadai mareppa manekki je mello malleppa, meki lo massiara, massiara kiburu. Tapi engka to mate esso alleppareng. Seandainya wedding atoro amatengnge, aja ga to mate yaseng kappalae. Maderri engka jamaah, Bapak Ibu sekalian. Iye, yaseng kappalae mate. Engka to biasa perjalanan dari Makassar ke Pinrang misalnya, yaseng otoe. Seandainya wedding atoro-atoro kada lattupi bolana. Iye, engka jamaah umrahku, Bapak Ibu sekalian, yaseng kappalae alena tolongi, engka to lua dara, alena tolong de namarigaga. Tapi mage lattu ya Masjid Al Munawwir, akko Masjid Al Munawwir melo menre addengnge, majana seddi terpaksa de najaji menre, lisu bolae Bapak Ibu sekalian mabbaca doa salama tauwe, de'pa nacappu anrena Pu Ima pura mabbaca doa salama, ternyata mati ro jamaah ilalang. Coba bayangkan. Iya. Coba bayangkan yasengnge ajjalang, Bapak Ibu sekalian. Iya. Makanya olehnya itu jadi wajak ini kepada seluruh keluarga almarhumah, kalau di engkaki puadai adanna ya Puang Allah Ta'ala makkada, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nappa tapuadani makkada, "Allahumma hajurna ala musibatina hadza wahlubna khaira min hadza," Bapak Ibu sekalian. Hadirin dan hadirat jamaah takziah yang kami muliakan. Iyaro amateangnge, Bapak Ibu sekalian, sebenarnya lele onrommi. Yantaqiluna ila darul akhar. Cuma berpindah tempat ke tempat yang lain, namanya alam barzah. Aga yaseng alam barzah, Bapak Ibu sekalian, iyanaritu alam kubur. Iyanaritu onrong pertama-tama untuk menuju akhirat. Na idi engkae maringkalinga sibawa to mabbicarai, pasti tama manekki matu okkoro alamme. Mudah-mudahan Bapak Ibu sekalian, de'ki gaga rapi yasengnge kama lino. Iko kama pi lino to mate, Bapak Ibu sekalian, makkedaki tu kapang we malampe-lampe i umurue, tapi ko kama pi lino to mate, idi na tau kaminang macilaka. Mage Bapak Ibu sekalian, ko kama pi lino to mate, mate manenni tauwe, mate ni Pu Imang, mate ni Pu Katte, mate manenni tauwe, de'na tau milla doaki. Tapi alena i almarhumah termasuk mopa. Iye, engka maneng mupi Pu Imang, engka mupi pegawai syara, engka maneng mupi keluarga millo doangekki, Bapak Ibu sekalian. Tapi namo Bapak Ibu sekalian, de' nidapi kama lino, tapi de' gaga keluarga millo doangekki, termasuk toki tu cilaka, Bapak Ibu sekalian. Makanya olehnya itu kepada seluruh keluarga almarhumah, aga maladda naddannungeng alena almarhumah makokoe, tania to tu assele galung, tania to assele pangngempang, tania to assele dare. Aga maladda naddannungeng alena almarhumah makokoe, de'ga laing sangadinna doa. Iye, doa. Seandainya engka tau de' naparellu doa tu makkada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya Nabitta to de' gaga dosana diberi gelar orang yang maksum, orang yang terhindar daripada dosa. Tapi mage pale natungka-tungka iyaro umma sellengnge, iyaro lo tunaikan yasengnge ibadah umrah dan haji, Bapak Ibu sekalian, pasti nillo doangang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyami tau de' nillo doangangngi Nabitta, ko lo siarai kiburuna Nabitta to de' namammanasi. Engka tau de' nengka namammanasi najokka lattu okkoro kiburuna Nabitta, iyami ro takkutanana, ulawa gaji, aga gaji. Nasaba maga de' nengka namammanasi. De' nengka nagguru makkeda, "He, ko loki siarai kiburuna Nabitta, puade okkoro, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya ashabi Rasulullah." Sebab engka dua sahabatna Nabitta koro, Bapak Ibu sekalian. Iya. Iya narillo doangang. Makkadaki, "Assalamu alaika ya Rasulullah," illo doangang Nabitta nasalama. Na Nabitta to degaga dosana, coba bayangkan. Makanya olehnya itu, Bapak Ibu sekalian, kepada seluruh keluarga almarhumah, aga maladde naddennungeng alena almarhumah makkukkoe de'ga laing adalah sangadinna doa. Iya acarata iya wennie, Bapak Ibu sekalian, kita doakan semoga ini bernilai ibadah. Dan ini sudah merupakan doa, yasengnge doa de nakkada mappala pi di mana yaseng doa, Bapak Ibu sekalian, pugauki deceng dengan mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu termasuk doa, Bapak Ibu sekalian. Tinggal kita mau doakan, mudah-mudahan acara kita ini bernilai ibadah, na iro pahalanya tertuju kepada ruh almarhumah Hajjah Yasi, Bapak Ibu sekalian. Itu. Jadi hadirin dan hadirat jamaah takziah yang kami muliakan, jadi upasaki kepada seluruh keluarga almarhumah, aja tu paja mello doangengngi alena almarhumah, de'gaga batas. Di, magi makkeda de'ga batas, pamega wita tau ko purani nabbaca doangeng tomatoanna, keluargana ero mate, pada ko nabbokorini. Na de'gaga ilaleng kitta makkeda harus engka mokkoi, cuma mala riada midi makkeda engka malam ketiga, malam kesekian, dan lain sebagainya. Iko ko Jawa lettoi, iko Jawa ita istilah sakka nala haul, ko ganna sitaung. Pada ko mate Gus Dur ganna si sitaung, biasa si naadakan tahlilan, Bapak Ibu sekalian. Pada lengi. Iye. Ko tosi ko massere, Bapak Ibu sekalian. Biasa mapasipulu si anu ku mudani-dani si pasipulu si ceta aga surah Yasin nappa nabagian tauwe. Biasa to engka korang utuh. Iyaro keluarga yang meninggal melli korang, nolli lo mangaji koro bolana pura ero na mangaji ni kada. Itu korangnge mau katanni bawa pulang semua masing-masing. Iya, okoro maderri. Jadi begitu. Iya. Makanya kepada kita seluruh keluarga almarhumah, iya, aja tu paja millo doang alena almarhumah, kasinna tu kolloki masigi e mabbere jama, puraki millo doang sibawa Pu Imam, Bapak Ibu sekalian, pura iro tudang-tudanni, taniakanni makkeda uniakang bacangi Al-Fatihah, bacangi surah Al-Ikhlas sebanyak tiga kali, pada tulona narekko tapatammakangngi akorang iyaro alena almarhumah dalam waktu sekejap. Coba bayangkan ko idi, Bapak Ibu sekalian, semua laksanakan itu, makkeda bacangngi Al-Ikhlas iyaro tomatoatta, iyaro keluargata yang sudah meninggal, Bapak Ibu sekalian, pasti beliau gembira. Iya. De' nawakkeda bacangngi Qul Huwallah, Pak, wae engka nangka, Bapak Ibu sekalian, loka mantara jamaah wukuf di Padang Arafah. Upodangngi kadaka bacangngi Qul Huwallah tomatoatta ke 300. We, de'pa nasiaga anu pura upodanna, engka namalapor kada purani, Ustaz. Jaji utanai kadaka aga tabaca, maena malassi ladda tu na 300 je. Wasa makkadaki baca Qul Huwallah. Jaji iyaro nabaca, makkada tomami, "Qul Huwallah, Qul Huwallah, Qul Huwallah." Anu bettuanna Qul Huwallah, Qul Huwallah. Ya, berarti, oh, iyaro tau de' kapang nangka na lo majelis taklim, pengajian. De' napa, apa kayak Qul Huwallah, Qul Huwallah. Nah, maderri toni gare engka tau, Bapak Ibu sekalian, ko engka matian, engka tu, anu, membaca Qul Huwallah untuk batu yang mau dibawa ke kuburan, mega ladda napassadia anue. Iyaro keluargana to matewe, na cedde mi to nolli, lima mi to nolli. Gangkanna iyaro maderri, pertamai mi lengka. Iya, nappa ero batu kedua kada pada mi yoloe, pada mi yoloe, pada mi yoloe. Aga betul ini pada mi yoloe. Iya, sagi-sagi tulle. Iya, de' to itu didendaki. Pada mi yoloe, aga betul pada mi yoloe, aga pahalana ero pada mi yoloe. Ya, baca sesuai kemampuan. Itu tu nanu ki, nadenda ki punna anu ko de' dipaccappu, apa mega ladde batu napassadia na. De' to nasuruh dipaccappu itu. Ya, jadi na Bapak Ibu sekalian, di keluarga almarhumah. Jadi ya, aja tu paja millo doang alena almarhumah. Loki masigi, Bapak Ibu sekalian, ipake baju engke kantonna. Ya, ko engka celengangnge lalo iniakeng makkada uniakengngi sumbangakku 2000 e, pahalana tattappa kepada almarhumah Ajja Yasi. Lolong si pahala. Iya, di mau 2000 mi to ko mannennungeng lemmu. Iya, iya, namo cedde mi ko mannennungeng, Bapak Ibu sekalian, de' to nakkada Puang Allah pamigai, tapi ya, kanja ko megai jadi ya. Tapi Taccedde-taccedde, tapi mabbarakka, Bapak Ibu sekalian. Itu. Jadi, Bapak Ibu sekalian, jadi alena iya almarhumah, engkani okko yasengnge alam barzah. Alias alam barzah, iyanaritu alam kubur, Bapak Ibu sekalian. Parellumi pada ipahangi diangke mupa napinrang umuru Puang Allah Ta'ala e. Iyaro ko tamaki okkoro alamme, de'na tu gaga pakkulleang. De'na gaga pakkulleang, na de'na naweddikki idi keluarga yang ditinggalkan oleh alena almarhumah, de'na naweddikki maddennungeng okko alena almarhumah. De'to na mungkin alena almarhumah palasaiki, tidak mungkin. Wedding jaji engkami keluargana, maladde'i napikkiriki, maladde nagangkanna de' najampangi manre, de'to na namakurang tinrona, itu mungkin yang bisa menyebabkan namalasa. Tania alena almarhumah, tania. De'na gaga pakkulleang. Alena mini almarhumah maladde maddennungeng kepada kita keluarga yang ditinggalkan. Inaro. Makanya olehnya itu, jadi walekki idi Bapak Ibu sekalian yang kemupa napinrang umur Puang Allah Ta'ala, jadi okko tu kiburue mappammula engkana yaseng surga dan neraka. Iye, engka yaseng surga dan neraka, mage Bapak Ibu sekalian, engka nangka Nabitta loi jokka-jokka kiburue sibawa sahaba'e. Na iyaro sahaba'e termasuk walli. Aga yaseng walli tu de'gaga dosana. Jadi nussengi apa yang terjadi ilalenna ero kiburue. Ai kuasanata lawai, nasaba dosa mega de'gaga engkalinga, tapi iya nasaba walli e Bapak Ibu sekalian, nengkalinga engka koro gora-gora, "Tolong, tolong." Iye. Jadi iye sahaba'e makkutana ko Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, maga iye tauwe na sessai, maga iye?" Makkedani Nabitta, "Iye naseng isessa Bapak Ibu sekalian gara-gara najis kencing." Bah, bah, bahaya tu peseng najis kencing. Iye, gara-gara teme. Kan magero ke teme naseng pada asue. Kupura teme de' namabbissa. Na pura ki dipagguru kapang di kada ko pura ki teme harus mabbissa ki di. Ko katu biasa ya guru ko pikki bab pertama yaseng tahara. Ko meki mabbissa wai de'gaga wai, bisa istinja. Di, aga yaseng istinja bisa pake bukan air. Di, aga bisa benda padat. Bisa kertas, bisa kayu, bisa daun. Cuma hati-hati ki ko daun, engka ga cambulung-bulunna. Tambah tu lasa. Ya, hati-hati ki, ya. Engka ga cambulung-bulunna, de'gaga sesse tu. Iya. Iya, iya, harus. Namaderri toni wita ko lo Makassar, oh, de'gaga. Aga naseng ko leppaki masigie, engka taroki kada buang air kecil 1.000 rupiah, air besar 5.000, kan, bahe maga mana kasi. De' lagi mutteme, parellu tu ibantu pabolana ji Puang Allah Ta'ala. Apalagi melo lalo ko teme tu, caripai. Iye, wena labbira, buka banni pintu noto. Nappa pura de'gaga laba si. Inilah makanya perlu jadi, makkada je okko tu kiburue mappammula engka yaseng surga dan neraka, jadi engka to isessa koro, gara-gara najis kencing, Bapak Ibu sekalian. Makanya ko ya temeki ya, bisa ki digaga wai ya, itu istinja. Itulah Bapak Ibu sekalian. Hadirin dan hadirat jamaah takziah yang kami muliakan. Makanya pada kesempatan ini melo kaddi malekki resep aga ipugau sarekkuammengngi salamaki pole paccallanna kiburu'e. Di, aja nero isappa le resep makkada aga pabbura aga yanre ko mapeddi isiki, mapeddi uluki. De nangka nisappa resepna kada aga resepna sarekkuammengngi Bapak Ibu sekalian salamaki pole paccallanna kiburu'e. Ana makkadai anre gurutta Abdullahi As-Samargandi ilalenna kitta'na yasengngi Tanbihul Ghafilin, makkada ada beberapa hal yang dikerjakan sehingga weddingngi nassabari nasalamaki pole paccallanna kiburu'e. Nako salamani pole paccallanna kiburu'e, insya Allah ero matu monri malomo mini. Iye. Makanya iye parellu sappa Bapak Ibu sekalian, Aga iyaro pabburana naweddikki salama pole paccallanna kiburu'e? Ternyata pabburanya yang pertama adalah hafizu ala salawatihim. Pelihara yasengnge sempajang lima wettu. Peliharai. Jadi iyaro sempajang lima wettu tapeliharai, Bapak Ibu sekalian. Aja ni soloka gara-gara botting, gara-gara mappanre tamma, gara-gara kampanye dan lain sebagainya. Iye, tapeliharai. Maga ko mappelihara bunga ki, wai, bolole dan lain sebagainya. Makkotoni ya Bapak Ibu sekalian, je ko meloki salama pole paccallanna kiburue, peliharai yasengnge sempajang lima wettu. Di, loki bottingnge ya tentu masiga ki engka kuro. Naloro itu nesuna. Iye, majjenne massempajang loro. Tapi engka maderri ka ayo jolo cedde-cedde engka upatau tajang, engka upanasa tau tajang. Bae, ternyata nanannangi pale badda'na. Iya, gara-gara badda'na na de' namelo lisu majjenne. Iya. Kakak iya. Aja de' na cocok Bapak Ibu sekalian, apa engka to tau makkada, "Ah, pura moga je engkalinga ustaz engka yaseng majjama." Iya, ijama bawani matu, kebau. Iya ko gara-gara botting na ijama, de' na memenuhi syarat. Jadi ko botting mi, kecuali botting mabela, gannai 80 na kilo lebih, itu bisa. Iko pole mi Kampung Jaya na okko tu, aga mi kilo. Jadi de' na majjama asanna itu mappasijammu mi. Mappasijammu mi. Iye. Jadi de' na marigaga rusak ero badda'e, pura siki abbadda siki bara masiga cappu badda'ta. Ko cappu badda'ta lo siki malli, jadi perekonomian jalan. Engka ro masih lemana si negara apa tattutu iye Selat Hormuz e. Iya. Digaga minyak e. Mammusu si wita. Iya, coba bayangkan. Ya, perekonomian harus jalan, Bapak Ibu sekalian. Iya, ko cappu badda lo siki. Ipakada badda soli jenazah Ustaz Isabella. Elizabeth. Iya. Elizabeth nasabbai nomor sukue. Iya, temmalli siko cappu. Itu jajena ro Bapak Ibu sekalian. Jadi, ko meloki salama Bapak Ibu sekalian, pertama pelihara yasengnge sempajang lima waktu. Yang kedua, Bapak Ibu sekalian, resepna naweddikki salama pole paccallanna kiburue, tilawatil Quran. Pamegai baca akorang malebbi'e. Na iya tona makkokkoe keadaangnge, bau de'na. Makurani baca akorang malebbi'e gara-gara HP. Iya, jadi aga metto nabaca Facebook, TikTok, ai WhatsApp, ai mega Instagram, iya meniro. Nakkamu je nasa ustaz program Al-Quran di dalam HP, kan engka memang je ko 10 tau iritai, mu untung kalau ada yang buka satu program itu. Iya, pasti ko iya mi ko engka nabuka ko amateangi, pangaji si, di, iya. Jadi pernah ada tentara itu bilang, "Ini sebenarnya kita juga dijajah dengan alat canggih yang ada sekarang." Iya, demi nisadari aleta. Iya, kalau dulu penjajahan pakai pistol, pakai apa, Bapak Ibu sekalian, makkokkoe penjajahan dengan alat canggih yang ada. Iya, alat canggih yang ada sekarang, oh, nakurangi ni wattutta untuk baca Quran malebbi gara-gara iya. Nangka na istilahkan makkokkoe itu HP istri kedua. Iya, istri kedua. Oi, di mana-mana mo je tama, WC na bawa tu. Iya, onro penting ni ro. Iya. Tama koro, napatama tu, Pak, kagai saliwa, kai naruntu ya, na. Benena nabukka, kada mapa nada sayang-sayang. Iya. Jadi Bapak Ibu sekalian. Makanya, iya tilawatil Quran maderri ni berkurang. Iya, teddengi. Makanya engka biasa kepala kanwil di Sulsel, saya tertarik itu Bapak Ibu sekalian, engka biasa program na cetuskan engka yaseng maghrib mengaji. Wah, kanja ladda iro. Bettuanna maghrib mengaji, loki mabbere jama magaribi, tumonro masigie mangaji-ngaji tajang isa. Iye, apa iye makkokkoe takkadangnge mega maroakangngi bere jama magaribie na isae. Iye, rata-rata masjid maroai magaribie na isae. Biasa tellu barisi okko magaribi, pas isa sitengnga barisi mini. Iye, magi nakkoro Bapak Ibu sekalian, nasaba ko pura mabbere jama magaribi lisu bolae, sadia anrewe. Iye, manreni, pura manre soroni mappelo-pelo, massoladdani, gorani pukatte makkada ayya lassola, dena, dena nakkedo. Iye, dena. Padahal mabbira tauwe masaro malebbi bere jama isae daripada magaribi ko meki pappile. Ko misalnya, anu, Bapak Ibu sekalian, de tulle anu ya, lebih baik bere jama isae na talawi. Ko meloki anu, tapi kanjana ilawi maneng Bapak Ibu sekalian. Na dena, de seddinga ko to ma lancar mangaji, weddingi nabaca dua juz, na tama isae ko to lancar Bapak Ibu sekalian. Bisa. Iya. Inaro Bapak Ibu sekalian, tapi makokke wai. Teddenni. Makanya olehnya itu Bapak Ibu sekalian, apalagi degaga tau ko lebo'na lino, degaga pikkiriki ro linoe sappa dalle aga dan lain sebagainya. Tapi mega mita tau ko marakka-rakka dalle'na de'na anu Bapak Ibu sekalian, iyamiro nasappa onrong-onrong makarama. Iye, makkada ke engka naseng koro onrong makarama, loki okkoro. Iko gurutta Japar Sanusi biasa engkalinga ceramana, bo, napalamana iyaro makkada, okko ala Calippo tompakki, okko aga senna Alitta lapakkita, okko aga senna Katteong pallipa pute. Apalamana iyaro. Iye. Padahal Bapak Ibu sekalian, aga naseng Nabitta, makkadami Nabitta, "Al baitu yaqra'u fihil Qur'an yu'assir rizqa ahlahu." Nigi-nigi naseng tau napoji baca akorang malebbi ri lalenna bolana, insya Allah ipalomoi to dalle'na punna bola. Jadi, de'pa namarajji Bapak Ibu sekalian. Jadi ko engka tokko Kampung Jaya Timur, iya marakka-rakka nasedding dalle'na, oloki bolata monroi mangaji-ngaji Bapak Ibu sekalian. Ko mangaji-ngaji ki okko bolata, insya Allah itu punna bola, ipalomoi dalle'na Bapak Ibu sekalian. Aja na susah. Iya, aja terus sappa onrong makarama. Iya, tonroi bolata mangaji-ngaji. Apalagi ko mangaji ki Bapak Ibu sekalian, pada ko tarukkai setangnge angke okko ri lalenna bolata. Jadi ko engka bola de nangka nionroi massempajang sunna, de nangka nionroi mangaji-ngaji, maja sisi'ni tu bolae. Iya, maja sisi'na menurut agama sellengnge. Iya. Makanya Bapak Ibu sekalian, ko eloki manu bolata, ya, kita tempati, jangan semuanya di masjid salat sunnah. Salat sunnah bisa sebahagian di rumah Bapak Ibu sekalian, salat tahajud, salat duha, apa dan lain sebagainya. Parellu ipugau ko bolae, ya, antara maghrib isya, mangaji-ngaji ki Bapak Ibu sekalian, sarekkoammeng iyaro setang yang ke ko bolae, weddingi madde maneng. Di, begitu. Aja jena Bapak Ibu sekalian. Di, itu resep yang kedua, ko meloki salama pole paccallanna kiburue, engkaki pamejai baca akorang malebbi Bapak Ibu sekalian. Yang kedua, yang ketiga Bapak Ibu sekalian, perbanyak sedekah. Iye, pamegai passidakkata. Iyena Bapak Ibu sekalian, passidakkae tabbagi dua tu di. Tabbagi dua yasengnge passidakka. Engka yaseng sedekah wajib, iyenaro yaseng sekke. Iye, narampe denre protokol kada Ustaz iye adalah wakil ketua di Baznas. Saya wakil ketua satu yang membidangi penerimaan Bapak Ibu sekalian. Sukkuruka iye, artinya ya meningkat, meningkat lemmui pemasukan di Baznas. Cuma iye matu masela-selaki, Pak, mega siwita di, mega ita paggalu iye, anu, artinya nakanne musibah. Iya, mega mapute asena. Jaji asena menre Makka, tania paggalunna. Iye, engka to iye masalah, tapi aja to nakko manang. Iye, iyaro maga artinya bettunna jagai Bapak Ibu sekalian, iya, iye. Tapi sukkuruki, ya, engka meto naseng anu, Pak, engka biasa wita massakka 3 juta, engka mui lo pema massakka siddi mistangka de, setengana mitu ustaz, Pak, makurang-kurang, tapi sukkuruki, alhamdulillah, engka mui kasi. Iya, mudah-mudahan nawale Puang Allah Ta'ala matu maggalung pema, natambaisi Puang Allah Ta'ala. Dan ini memang perlu Bapak Ibu sekalian, ini sedekah wajib asenna sekka, iya ita mega mangga biasa. Mangga biasa, padahal iya sekke'e alliri matellunna agamata. Jaji, iyaro allirinna tu agamata lima, Bapak Ibu sekalian, ko iuruti pada tu laona sekolah, iyaro sahadae dianggai kelas siddi. Kelas dua, Bapak Ibu sekalian, sempajang lima waktu. Yang ketiga itu sekke'e kelas tellu. Na okko wita kelas tellu maderri, mega wita de' nalolos, teppangke ko kelas lima. Agaro kelas lima haji. Iye. Sukkuru muki iye, Pak, engka siaseng Kementerian Haji dan Umrah di, seandainya diga Kementerian Haji dan Umrah, oh, iyaro Penrang 45 taung nappa cappu jamaahna. Tapi dengan adanya Kementerian Haji dan Umrah, pemberangkatan dirubah. De' nakkodero Jawa mega dirubah. Dirubah, Bapak Ibu sekalian, makanya siapa yang tercepat setelah dibagi per provinsi, alhamdulillah Pinrang tahun ini mendapat jatah 528. Ye, ini tahun, ye, siddi kloter lebih nasaba satu kloter itu 367. Bahkan Pinrang ini terbagi di tiga kloter. Ada sedikit di kloter 43 yang tambahan. Di cadangan biasa na lolos, tidak bisa mi masuk di kloter yang keduanya itu Pinrang, tidak bisa mi masuk karena sudah utuh. Ko demi patami passu tolengnge, majjallo matu tolengnge. Apalagi lambat memang itu berkasnya yang cadangan, jadi ada di kloter 43. Gelombang kedua iyaro. Dan insya Allah kloter 8 nanti ini berangkat hari Sabtu setelah sholat subuh jamaah masuk, jam 9 baru berangkat ke Makassar karena diterima di Makassar jam 4 sore. Tapi kloter 1 embarkasi Makassar sudah berangkat ke Madinah, sudah masuk tadi kloter 2 dari Sidrap. Iya, karena kloter pertama Sulsel itu adalah Soppeng. Soppeng campur Makassar sedikit. Kloter 2 mammassangi Sidrap. Di massangi Sidrap, Bapak Ibu sekalian, kita di kloter 8. Itu. Jadi na Bapak Ibu sekalian, jadi passidakka, jadi ko meloki salama pole paccallanna kiburue, pamegai passidakkata Bapak Ibu sekalian, apalagi sedekah wajib. Iya kaminang mega ko Penrang Bapak Ibu sekalian adalah zakat hasil pertanian. Di sakka assele galung. Iya ketentuanna iya paggalungnge nakanne sakka nigi-nigi paggalung selleng duppa ase 653 kilogram bersih. 653 kilogram bersih, asengnge bersih purani tapassu maneng sininna biayata, Bapak Ibu sekalian, mappammula bibi lattu busawae, pura tapassu maneng engka soro 653, sekitar ennami karung iye nawajiki sekka 5%, wajib. Ko de tapassui madosaki, di wajib. Iye, wajib nasaba rokong matellunna agamata. Engka siko kada ustaz nale padangkangnge, we magampang. Iyaro allinna 653 sekitar 4 juta 200. Jadi kapang engka paggalung, engka alli gabana 4 juta 200 bersih, purani nawaja maneng sininna biaya nakanne sekka. Ko 4 juta 200, 200 bisa bulan bicedde. 5%, yaseng 5% 1 juta 50 mi sebbu. Megangngi balanca salae. Tapi mega tau de napahami Bapak Ibu sekalian. Nakkada massakka le muka je ustaz tiap tahun. Kakasaga sakka muaja kada appa litere. Bau pateki. Sakka pittara mi napogo lain. Na dua rupa yasengnge sakka, engka yaseng sakka mal, engka yaseng sakka pittara. Iyaro sakka pittara e jembatanna puasata lettu ko Puang Allah Ta'ala. Tapi iyaro sakka mal, wah, parellu ipassu sarekkuammengngi mapaccingngi, paccikki, mapaccing to waramparangnge na mabbarakka. Ko engka waramparang mega na de na mabbarakka, iyanatu maderri makkasolang. Iye. Iyaro ko penjarae Bapak Ibu sekalian dulu, tapi alhamdulillah berkurang ni, biasa lebih 500 tau koro, biasa utanai pajagae kada kega ko mega ilaleng penjarae to sogi atau to mapeddi, nakkadai penjagae, ai megangngi to sogi ustaz. Aga tosi ero to sogi patama alena. Ternyata itu waramparangnge ko de na mabbarakka, de na mapaccing, maderri nasolangi punnae waramparang. Maccuculengngi ro waramparangnge kada, he, engka tu agaga iso-iso mi namanyameng tauwe alias SS. Iye. Tapi ko mujama itu naruntu ko polisi, laba sessa si keluarga selling lekki. Makanya olehnya itu, Bapak Ibu sekalian, mapparingerrang medi. Kebetulan kami dari Basnas, ajaga matu itanai ki esso ri monri kada, he, mage de massakka assele galung, nakkada de usseng pau. Kada kegi Basnas na putri. Ya, makanya kita, Bapak Ibu sekalian, selalu sosialisasi. Alhamdulillah. Artinya syukur muka seddi apa pemula ka tama Basnas 3 mi juta sitaung tama. Iye, awalna. Tapi alhamdulillah sudah sampai miliaran. Kemarin 2025 kita sempat masukkan 7 miliar 500 juta. Nah, alhamdulillah. Mudah-mudahan 2026 menre si Bapak Ibu sekalian, masih lamu karamalanna para malallaba e 2,7, tapi alhamdulillah Ramadan kemarin ini sampai naik 3. Maka syukur anda, Kak. Makanya tuli was-was lagi kan, wae. Makanya selalu ki makkampanye, makkada Bapak Ibu sekalian, ngarang idi kewajibatta, ko purani tu podang, idi mini. Idi mini Bapak Ibu sekalian. Itu. Makanya ya peringatkan ini sebagai salah satu Bapak Ibu sekalian, sebagai salah satu untuk salama pole paccallanna kiburu e, termasuk pamegai passidakkata Bapak Ibu sekalian, terakhir perbanyak zikir. Pamegai zikir, hanya perbanyak gosip. Maderri to engka wita tau, natula-tula sipulung maggosip si. Padahal parellui pamegai sikkirita. Ko mega sikkirita itu nassabari naweddikki salama pole paccallanna kiburue Bapak Ibu sekalian. Hadirin dan hadirat jamaah takziah yang kami muliakan, terakhir kapang, ko matei anak appona Adam Bapak Ibu sekalian, mappettuni amala'na kecuali tellu. Jadi engka tu tellu Bapak Ibu sekalian, de' napaja mappettu, ternyata lisu si, passidakka si wita e. Iye, sadaqatul jariyah. Jadi passidakkata ri wattu tuota. Engka tau makkutana, "Ustaz, wae macinna ladda ka je massidakka tapi digaji ka si makae." Be, irasengngi massidakka de' nakkada mabbere pi tauwe. Engkaki hadere iwanni, ini termasuk sedekah Bapak Ibu sekalian. Coba seandainya digaki hadere kursi yang begitu banyak, ubici pengajian Bapak Ibu sekalian, ini pengajinna Tator juara satu. Iya, iya, pengaji nomor siddi ko Tator, palena mewakili Tator lo Maros, ya, tamamui 10 besar. Paukko biasa, Tadampalie, de' muttama final di kecamatan aga biasa mewakili. Dompanua ya, iye, mewakili biasa Dompanua ya, dena iye. Tapi ya, alena mewakili Tator nasaba to Tator. Di to Tator itaro, wah, belana oleh Tator menjadi muazzin di Masjid Agung Al Munawwir. Tapi ko ramalangi ya, okko Bontu Pocu. Itu balawe melo to, melo satto ni kan balawe. Jadi Bapak Ibu, perbanyak sedekah, sedekah jariyah. Kada pekko ko digamaka Bapak Ibu sekalian, kehadiran kita di sini termasuk sedekah. Siduppaki padatta rupa tau Bapak Ibu sekalian tu micawa-cawa, termasuk juga sedekah. Tapi aja ni tu micawaki, digata tau micawa dettoki, ya. Atau malasa, iya. Iya. Iya, ku siduppaki, we, cawa-cawaki. Itu termasuk sedekah Bapak Ibu sekalian. Jadi, de' nakkada mabbere pi tauwe, talengngi pikiran, ide, pau termasuk sedekah Bapak Ibu sekalian. Pura acara matu de' tu madde pasipulung kaderae, pa kaderana MTQ ye, musabaqah tilawatil Quran wita. Mesti takwa ga? Ya, salah anu tu pale. Wasa kadera MTQ ye. Ya, wedding mati appinrang ko MTQ ye, baranale panitia kaderana MTQ ye. Ya, ternyata pe masjid takwa. Taroi titi, koro M titi TQ. Di apa ya pada siseng MTQ. Iya. Iya, harusnya engka titi, iya, ternyata iya. Iya, gratis kapa ku inrang idi? Iya, udah paling kacara inrang iya. Di ditambahi lima aja na siddi lima. Di barang megai. Di iya. Iya. Iya, cani-cani. Ya betul, bagus. Iya. Kan jadi kanja ko deni anu sesuai. Ya, daripada passa tau na passa tau alena kasi masessa si. Ya, jadi itu lah, perbanyak sedekah. Kemudian Bapak Ibu sekalian, iyaro de' namappettu, ilmu yang yuntafa'u bihi, paddissengeng yang bermanfaat. Jadi ko engka paddissengatta tappagguruangngi Bapak Ibu sekalian, apalagi tu guru pengaji, jadi selalu saya ingatkan guru pengaji, jangan selalu mengharapkan insentif. Pa iye, iyaro kasia, we, iyaro jama-jamakku tuli sappa leddi, pa iye gajinna insentifna guru mengaji sitaung 1,2 M. Iye, 1 miliar 200. Jadi engka biasa guru pengaji tuli mengadu, "Ustaz, lebbi na je 10 taung manengka 500 lemmi insentifku." Upodangngi kada kabu, seandainya aleleta 1,2 M. Iye, upodangngi. Iye, 1,2 M. Tapi sisabbuki 746. Ah, guru pengaji. Ah, iyanaro jaji, oh, mega ladde. Iye. Ah, tapi aja ro talellung itu ko ikhlas ki nangka iyaro Bapak Ibu sekalian, ah, iyatu pahalata mappangaji, ko mateki matu na mangaji anak gurutta iya pura tapagguru, lolonga siki pahala. Iya, dan bukan itu saja, apalagi protokol guru, anakna almarhumah guru, baik. Jadi keikhlasan kita Bapak Ibu sekalian, Pak Guru, tapi nadekki gaji Bapak Ibu sekalian, tapi engka jokko Facebook manuntu-nuntu ita guru e, ai, mape nasa nama soli gajinna MBG na guru e. Iya. Nangka topa jancinna kada kaka e, aja na ya. Ayo ke Facebook manyura no kada he, kegani he tambahanna e. Iya, guru honor de penre-penre toi. Iya, iya. Jadi, pangkasi tu, buka MBG matu, kasi koperasi. Melo to ti pagaji matu, matanre to gajinna tu. Iya, jadi pesi. Iya, engka si mappammulani perekrutan wita e, umur apa ro minimal ga 35 ro aga? Maksimal ga? Maksimal 35. Wah, berarti dia nattama tomatoa e. Ya, harus magalak-galak mana pokor iye. Ya, itu loh, mudah-mudahan Bapak Ibu sekalian kita berdoa, berdoa mudah-mudahan iya, sejahtera manengi, jangan cuma MBG yang sejahtera, tapi sejahtera semua yang lain. Ya, pasejahtera manengi, itu. Apa bahaya tuh itu tuh, bae. Mega tau napoji nih, kadang kena sepagaji kita 1 juta sulang. Jadi, itu Bapak Ibu sekalian. Kemudian yang terakhir adalah au waladin saleh yad'u lah, wija-wija yang saleh yang mendoakan. Makanya idi engke anak wija-wijatta Bapak Ibu sekalian, tadi idi tapaggurui, mudah-mudahan bisa menjadi anak yang saleh dan salehah. Ko engkani mencaji anak yang saleh dan salehah, iyena tu de napaja millo doangakki, iya tu de napaja mappettu. Iye. Na iyaro kassinna agamata de nakkada au binti saleh, makkada au waladin saleh yad'u lah, bettuanna, namo tania anak rijajiang termasuk toi. Iye, namo anak gurutta wedding to yakkada walad. Eko makkada au binti saleh, bau mateki, masesseni to dega anakna. Niga na millo doangangi. Tapi makkada au waladin saleh yad'u lah, namo sappusetta millo doangakki Bapak Ibu sekalian, termasuk toi de napaja mappettu. Jadi iyanaro Bapak Ibu sekalian, jadi idi engkai wija-wijatta tolong, ko engkai wija-wijatta, engka TKTP okko masigi e, tapatamai. Iye, engka kasi pembayaranna 5000 suleng aja situ mannuku kada, wasa gratis pendidikan. Ko dia ko pempaja 5000 ala anakmu pengaji. Kai diullei kare. Mapa pada? Dia harus mengerti kinasangnge pattarenreng isal. Masih pengaji bammi anakmu. 5000 minillo pembinana mannuku kosi. Iya. Iya, harus lebih baik. Wah, cedde ladde itu ustaz ko 5000, 50 pacoco. Ai, alhamdulillah. Iya, Pak, 5000 lagi mangkarakka. Itulah Bapak Ibu sekalian. Jadi harus ada isal mengerti ki, ipagguru anakta Bapak Ibu sekalian. Itu supaya menjadi anak yang saleh dan salehah. Jadi kuani kapa jadi kesimpulan ri lalenna taksiaku wenni e. Jadi sekali lagi, wajaki kepada seluruh keluarga almarhumah. Jadi engkaki sabbara hadapi musibah Bapak Ibu sekalian. Makkedai Nabitta, "As-sabrul ala musibati sa'ah khairu minad dunya wa ma fiha." Nigi-nigi naseng to sabbara sijanna rekko nakennai musibah, ternyata sabbarana iyaro sijangnge masaro malebbi na iya lino lollong isa. Jadi tania tu bawang sempajang sunna yolona parallu subue, pahalana matane lino lollong ise, Bapak Ibu sekalian, tapi ternyata ko engka tau nakanna musibah nasabbara sijang, termasuk Bapak Ibu sekalian lolongeng pahala iyanaritu masaro matana i pahalana iyaro sabbarana sijangnge, na iya lino lollong ise, Bapak Ibu sekalian. Yang kedua, idi kepada keluarga almarhumah, aja tupaja millo doangangngi alena almarhumah dega batas. Namo pura tabbaca doangang matu alena almarhumah, aja tupaja millo doangangngi, Bapak Ibu sekalian. Aja tupaja massumbangang taniatkan pahalanya. Pura tunaikan ibadah haji nangka sidalleta bisa dibadal umrahkan, Bapak Ibu sekalian. Siaga biaya badal umrah makokkoe? Tattalluni juta. Ye, pamarajjini Bapak Ibu sekalian, menre maneng agagae. Tike menre toi gara-gara perang Amerika dengan Iran. Iye, menre itu minyakna pesawat e. Di, iya, meki umrangi 3 juta, haji makokkoe, oh, 17 pallo yase. Iya, apalagi engka biasa kan, "Ustaz, 3 juta, kaka." Oh, biayana lagi oto lo Arafah, ya, sina na 3 juta. Iko engka male 3 juta badal haji, napasi anu menitu. Napasipulung kapang tallima. Iya, biayana oto lagi lo Arafah, pamarajinni Bapak Ibu sekalian, de' napada biasa. Iya, itu 17-an. Iya, marajinni, Pak. Iya, koro mukimingi ai, Ustaz, ko engka 10 juta ai aja na mukiringi ai. Degaga na tu melo pugau. Coba bayangkan, jadi aja di, aja tu mapposempo, Pak. Iya, mapposempo tau e maderri ni engka anu. Terkatu-katu melo lisu pole Makka de'ga tike'na. Ah, terpaksa mattambas. Iya, karena iya kita poji masempo e. Nah, ini tu, jadi ko masempo, jadi tiket launi. Nah, lisu je mattamba, jadi begitulah Bapak Ibu sekalian. Jadi aja tu mabbicara sempo, ko meloki pakassingi yang memang betul-betul, iya, betul-betul Bapak Ibu sekalian yang mengurus, iya. Ya, itulah Bapak Ibu sekalian, yang kaki di, aja tu paja melo doang alena almarhum. Kemudian, idi yang kemupa napinrang umur Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, berusaha ki di. Tanonna ero resepna supaya sarekkoammengngi weddikki salama pole paccallanna kiburue, paliare sempajang lima wattutta, pamegai baca Korang malebbi'e, pamegai passidakkata, pamegai sikkirita. Insya Allah ko engkaki pugau itu, insya Allah engkaki salama pole paccallanna kiburue, Bapak Ibu sekalian. Kemudian tellu de' napaja mappettu pahalana, passidakkata, paddisengeng yang kita ajarkan Bapak Ibu sekalian, kemudian wija yang soleh dan soleha, iyanatu de' napaja mappettu Bapak Ibu sekalian. Ah, iyana sebagai kesimpulan ri lalenna taksiaku yonnie, mudah-mudahan dengan acara kita pada malam hari ini bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, engkai pahalana tertuju kepada alena almarhumah Hajjah Yasi, Bapak Ibu sekalian. Makanya olehnya itu, mari kita mengucapkan istighfar sebanyak tiga kali. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma ghfir laha warhamha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa naqqi minal khataya. Allahumma ij'alna qabraha qabra rawdatin min riyadatil jannah. Allahumma ij'alna usrati almarhumah waj'alna minal usrati sabirina ya Allah. Allahumma iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma zidna ilman nafi'an warzuqna fahman wasi'an ya Fattah ya Alim. Allahumma ij'alna al-hadirina wal hadira fi hadzal makan. Waj'alna salamata fid dunya wa salamata fil akhirah. Allahumma ij'alna al-hadirina wal hadirat fi hadzal makan. Waj'alna rizqan wasi'an wa shifaan min kulli da'i bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. sallallahu alaihi wasallam, wa akhir dawana walhamdulillahi rabbil alamin, billahi fi sabilil haq. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wallahu yatawalla sholihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Dengan setiap ceramah hati pun terasa tenang.